Tugenda kusoma Deuteronomy. Tutasoma 5:15 yake. Ekyamateeka 5:15 yake. 15 5:15 yake ndio tusome peke yake. Tutashimama kwa miguu yetu sisi sote. Tujja kuyimirira ku bigere byaffe ffenna. Shimama tuheshimu neno la Mungu. Situka tuwe ekigambo kya Katonda ekitiibwa. Tusome mu Kiswahili, nasema hivi. Tusome mu Kiswahili kigamba. Na wewe uko na taarifa yako, sababu sisi sote naweza ongea, lakini kama we bado kupata itakuwa shida. Nawe wetegeke osome, kubanga netusomanga tunaba kusoma kijja kuba si kirungi. Tusome katika jina la Yesu. Tusome mu linnya erya Yesu. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa kati ya nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono mwenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Amen. Njoo pale nikiwaza Luganda tatusomea. Mmoja kutusomerako mu Luganda. Haleluya. Amen. Egenda kubeera mu kyamateeka essula 5 olunyiriri lwa 15. Era onojjukiranga nga wali muddu mu nsi y'e Misiri. Mukama Katonda onaakugyamu n'engalo ez'amaanyi n'omukono ogwagololwa. Mukama Katonda we kyeyava akulagira okwekumanga olunaku olwa Sabbiiti. Amen. Ndio pale tutaweza kukaa. Neno fupi ambayo wakati nilikuwa nauliza Mungu nitafundisha nini watoto wako wala kuhubiri, wembadde ndyawo nga neebuuza ngenda kubuulira ki eri abantu, nikaambia Mungu nisaidie, sitaki nijichagulie mie peke. Ningamba Katonda nyamba, saagala nekozesa nze nzekka. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa kisi nilitumikisha, nilimuomba, naye ku lw'ekisa kya Katonda namusabye, Mungu akaniwezesha nikapata neno hii ndani ya Kumbukumbu la Torati. Era nansobozesa okufuna kino ekigambo mu kitabo ky'amateeka. Ili neno liko naongelea juu ya kukumbusha mtu. Kino ekigambo kyogera okujjukiza omuntu. Unajua watu wengi siku ya leo wamekuwa na kusahau. Omanyi abantu bangi beerabidde nnyo ennaku zino. Mungu kila leo anatutendeaka. Buli lunaku Katonda atukolera. Na kila leo Mungu anatupangiaka mazuri. Era buli lunaku Katonda akolera ebirungi. Na kila leo tukilala tukilamuka ikwe kupenda yetu. Era buli lunaku bwebaka n'ozuukuka si kwagala kwaffe. Lakini inakuwa ni neema ya Mungu anatufanyizia. Naye ekisa kya Katonda kyakukolera. Mie na we kama tuko hapa saini juu Mungu amefanya kazi fulani. Nze naawe okubeera wano lunaku lwaleero kitegeeza nti waliwo Katonda byakoze mu. Ndio maana tuko leo hapa. Kyova olaba tuli wano. Sasa lakini watu wengi wameanza kuona kama gisi wako, naye abantu bangi batandise okulaba nti engeri gye balimu ni nguvu yao ndio imewapatia, nti maanyi gaabwe. Na watu wengi wanawaza kukula chakula, era abantu bangi batandise okulya emmere nijua wanastahili, nga balowooza nti basaanidde. Ni neema kutoka kwa Mungu. Naye nga kisa okuva eri Katonda. Biblia iko natuambia hapa, Bayibuli etugambye wano, Mungu iko nakumbusha watoto wa Israeli nti Katonda yali ajjukiza abaana ba Isirayiri, aseme mukumbuke wakati mtakapofika kule. N'abagamba nti mujjukire nga temunnaba kutuukayo. Sa mutafika kule, ebiseera we bunaatuukirayo, sababu musisahau. Temwerabira. Mungu wakati anakubariki, ebiseera Katonda byakuwa omukisa, akubariki yake juu wewe ukwe wewe peke. Takuwanga mukisa nti gugwe weka. Mungu wakati anakuinua, Katonda bwakuyimusa, akuinuake juu unashinda bengine. Takuyimusa nti kati osukulume ku balala. Mungu akikupa makuta, Katonda bwakuwa sente, akupatie pesa juu zikule wewe peke. Takuwa nti ozirye weka. Na ndio maana unakuwaka na 5000 shele,
era kyova olaba obeeramu n'5000. Il faut juu upate chindazi wala upate data, oba ogula eddata oba ogula ekindazi, inabidi upande ile makuta, kyetaaga oweyeze sente, kisha naye wenye yule kuna kitu na akupatie. era n'oyo ow'edduuka akuwe. Shida tunashindwa kuelewa. Obuzibu tulemererwa okutegeera. Mungu akikupa kitu, Katonda bw'akuwa ekintu, anatakaka ukuwe msaidizi kwa wengine. ayagala obeera omuyambi eri abantu abalala. Wakati Mungu anakufanya ukuwe mkubwa, Katonda bw'akufuula okuba omuntu omunene, bukubwa haiko miaka, obunene si myaka, bukubwa responsabilite. obukulu kitegeeza buvunaanyizibwa. Responsabilite ni nini? Obuvunaanyizibwa kye ki? Ni kukuwa na kazi fulani ambayo unafanya, kwe kubeera n'ekintu ekimu ky'okola. wala mkiswahili ya mzuri, Mu luswayiri olutuufu, kukuwa na vitu ambavyo unaongoza. okubeera n'ebintu by'okulembera. Watu wa leo hawako tena wa leader, Abantu ba leero si bakulembeze, lakini leo wamekuwa waongozi. naye olwaleero Leader ni mtu mwenye anaweza tosha kenye kiko muye anakiingiza mu mwingine. tewali asobola kutola kintu kyayina kukiteeka mu muntu omulala. Muongozi anaweza kuongoza tu tuende na tufike. Omukulembeze asobola okubakulembera n'agamba tugende bugenzi Sasa tutuuke. Mungu akikufanya ukuwe mtu mkubwa, Katonda bw'akufuula okuba nti oli muntu anataka mukulu, ukuwe msaada kwa wale ambao hawajui kitu. ayagala obeera ekyokulabirako eri abana Mungu abatamanyi wa kintu Sayuni kyonna. akikubariki, Katonda wa Sayuni bw'akuwa omukisa, anataka ukuwe chanjo ya baraka kwa wengine. ayagala obeere omukisa eri abantu abalala. Watu wengi wako nashindwa kubarikiwa na Mungu Abantu abamu babuliddwa okuweebwa omukisa eri sababu Katonda, Mungu wakati anawabariki kubanga Katonda bw'abawa omukisa wanashindwa kuwa warekonesa mbele ya Mungu, balemererwa okubeera ekyokulabirako mu maaso ga Katonda. wanashindwa kuwa na moyo wa shukurani mbele za Mungu. Tebalina mwoyo gwa kwebaza. Kanisa tuko nayo leo shida, Ekkanisa tulina ekizibu kimu, sababu kila wakati Mungu akikutendea, kubanga buli Katonda bw'atukolera, bali ukwiye ushukuru Mungu, mu kifo ky'okujja okwebaza Katonda, unakamata njia unasema acha niende huku njo kwenye balevo yangu. okwateko n'ogenda n'ogamba kati kangende mu levo zange. Kila leo waombaji wanaomba hapa, Olwaleero abayimbi babadde bayimba, baombaji abasabi babadde basaba, Mtume Rita iko nafunga mafungo kama ya semene ngapi, Apostle Rita abadde asaba ng'asiiba juu tuwe Mungu akujibie. nti Katonda addemu essaala zo, Lakini anapokujibia, naye bw'addamu essaala hata sadaka ulete kanisani. n'ekiweebwayo toleeta mu kkanisa. Sasa nini nafanya leo watumishi wakose kumwendelea kumtumikia Mungu? Kiki leero ekiretedde abaweereza obuteyongerayo kuweereza Sababu Katonda? wakati wanaomba Mungu anajibia, Kubanga ebiseera bwe basaba Katonda n'addamu. Wakristo wanashindwa kuwa na moyo wa kukumbuka. Abakristo tebalina mwoyo gujjukira, Watu wanashindwa kuwa na moyo wa shukurani, babulwa omwoyo gw'okwebaza, wanashindwa kuwa na roho ya upendo. babulwa omwoyo ow'okwagala. Ndio maana Mungu iko nakumbusha watoto wa Israeli, Kyova olaba Katonda ajjukiza abaana ba munapofika Isirayiri kule nti bwe mutuukayo musisahabu, temwerabira, musisahabu, temwerabira, mukumbuke Mungu aliwatosha Misri mujjukire Katonda eyabajja mu Misiri, na aliwaokoa na Farao. eyabajja mu mikono gya Kwa nini Farao. Mungu anakumbusha watoto wa Israeli? Lwaki Katonda ajjukiza Sababu abaana ba Isirayiri? akiona ndani mwao Kubanga alaba munda mu bo hakuna roho ya ukumbusho, tewali mwoyo wa kujjukiza, ataanza wakumbusha mbele ya wakati. n'atandika okubajjukiza ng'obudde Ulikuya tebunnatuuka. hapa ujue ubiri, Wajja wano tomanyi kubuwulira, lakini leo unaanza ubiri. naye olwaleero manyi Mwenye okubuulira. alikufundisha kuhubiri, Tebakusomesa kubuulira, mwenye alikufundisha kuhubiri, oyo yakusomesa leo okubuulira, unaanza mupandia juu ya kichwa. otandika okumunyooma. Ulikuya hapa hauna hali, Wajja wano toyina bulamu, ukipagala mafuta itike, wofuna amafuta kati lakini leo tokyagambako. unaanza kumeremeta. Naye kati saawa zino Unaanza ona watumishi wa Mungu kama vile viatu. otandise okulaba abaweereza ba Katonda nga Ulikuya kitakaso. hapo konalia renti, Wajja wano ng'okaaba rent, Mungu nipe renti. Katonda mpa rent. Pastor Joyce anaomba, Musumba Joyce Mungu nakusubira, anasikia maombi, anakupa renti. Katonda n'awulira essala Leo n'akupa wakati rent. depu upatie renti, Naye olwaleero kati essaawa tukuone zino tena wapi mukanisa? tebakulaba mu kkanisa. Wengi walikuja hapa wakilia, mama tuombee, Bangi bajja wano ne bagamba maama lakini tusabire, alipomaliza waombea, naye bwe yamala leo obbasabira, tuko na wasikia wako ku Pentecost, ennaku zo tubawulira bali eri mu Pentecost, iko ku UCC, bali eri ku UCC, iko ku
kuwaonya. Bali eri kuwaonya. Hatuwajue tena njoo wapi. Tetubamanyi oba bali wa. Ukiwauliza tuko pamoja. Bw'obabuuza bagamba tuli wamu. Tuko pamoja ndugu yangu. Tuli wamu muganda wange. Mungu hapendi ile. Katonda tayagala ebyo. Mungu anataka watu ambao uko na roho ya ukumbusho. Katonda ayagala abantu abalina omwoyo w'okujjukiza. Kukumbuka kitu, okujjukira ekintu, sio kusema unakosa vya kufanya, si kugamba nti tolina byakola, lakini unapatia Mungu kazi, naye owa Katonda emirimu. Wakati unashindwa kukumbuka mtu aliyekusaidia, awo bw'olemererwa okujjukira omuntu eyakuyamba, unashindwa kupatia Mungu kazi. Katonda olemerwa okumuwa emirimu. Kazi ya Mungu, emirimu gya Katonda, ni kwenda kuangalia vile ambavyo ametenda, kwe kugenda okulaba ebyo byakoze, na watu wanamshuhudia, era abantu nga bamuwa sababu Mungu hataki kitu kingine. Kubanga Katonda tayagala kintu kyonna. Mungu anataka tu sifa yake. Katonda yayagala kitiibwa kye. Hata ukose, ne bw'obulawo, kama sifa za Mungu ziko mkukosa, nga ekitiibwa kya Katonda, hata ufanye nini utabakia tu mkukosa, ogenda kusigala awo. Sababu Mungu anataka kubanga Katonda ayagala kila goti likunjwe, buli na kila kinywa likiri kwamba era buli kamwa yeye ni mwema, nti Katonda mulamu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nilitaka niwakumbushe watoto wa Sayuni, nabadde njagala kubajjukiza abaana ba Sayuni, mahali pote Mungu amekutendea mema, awo Katonda wonna wakukoledde ekintu kuwa na roho ya ukumbuku, beera n'omwoyo ogujjukira ile ambayo ametenda kwako. jjukira ebyo Katonda byakukoledde. Mungu akikufanya kuwa baraka, Katonda bwakufuula okuba omukisa, sio kusema alikosa mtu mwingine kumubariki, sigamba nti yabula omuntu w'okuguwa, aliona akikupatia wewe, naye yalaba nti bwagukuwa utakuwa na wewe msaada kwa watu wengine, ojja kuba ekyokulabirako eri abantu abalala. Mungu anakufanya kuwa presida wa kwaya, Katonda bwakufuula okubeera omukulembeze wa kwaya, anajua wewe utaweza kuchunga kondoo, agamba nti ojja kusobola okulabirira anakufanya kuwa mchungaji, bwakufuula okuba omusumba, anajua utakuwa na kipindi ya kuombea Wakristo wako, kitegeeza nti olina obusobozi obusabira abantu be. Mungu wakati anakupatia kazi, Katonda bwakuwa omulimu, sio kusema alikosa watu ndani ya kanisa wengine, sigamba nti yabulwa abantu mu kanisa okuwa emirimu, lakini aliona wewe ukikuwa na kazi, naye yalaba nti bw'obeera n'omulimu utasaidia mabitu vya kanisa, ojja kuyamba mu bintu by'ekkanisa. Ndio maana leo atubarikiwe tena. Kyova olaba ennaku zo tetukyaweebwa mukisa. Mungu akiona mwe hamuna roho ya ukumbusho, Katonda bw'alaba nga temulina mwoyo wa kujjukira, atakubariki, tagenda kuwa mukisa. ndio maana tuko wengi tunaomba lakini hatupati. Kyova olaba tuli bangi tusaba naye nga tetufuna. Wengi waliahidi apostoli wakifika Bulaya, Amerika, bangi bajja eri mutuma abasabire bagende wakati walipofika we baatuukayo walipiga simu mara pili mara tatu, bakuba amasimu mirundi ebiri mirundi esatu, na kama ni mara mingi ni mara tano, era bwe ziba mingi gyali mirundi etaano. Saa hii hatujue tena wako wapi. Essaawa zino tetumanyi oba baliwa. Wengi wanakuja hapa juu ya profesi, bangi bajja wano ku lw'obunabbi, babatabirie maisha yao ni nini, babawa obunabbi obulamu bwabwe buyimiridde ku ki. kama wanawambia bwe babagamba na wanaenda, ne bagenda. Wengi kama sasa tunajaa ndani ya kanisa hii, nga bangi nga bw'olaba titujjudde mu kanisa, lakini watu hawako, naye nga abantu tewali. Mungu iko na tenda, kimaliza tenda wanaenda. Katonda akola naye bw'amala okukola nga abantu bagenda. Ndio maana nilitaka nikukumbushe, kyova olwaleero njagadde nkujjukize, Mungu akikuinua Katonda bw'akuyimusa usipandishe mabega. toweewanika. Ukiona mtu anaanza kuwa na kiburi, bw'olaba omuntu ng'atandise okubeera n'effujjo, ujue kama Mungu anatarisha wa nguvu kumushinda. kitegeere nti kati Katonda waliwo gw'ategeka Wakati kuyimusa. Sauli alianza kujiinua, ebiseera Sawulo bwe yatandika okweyimusa, Mungu alianza tarisha kule David. Katonda yatandika okutegeka Dawudi. Wakati Daudi alipokuwa kwenye kuchunga kondoo, Dawudi bwe yali eri nga halunda endiga, hakujua kama ni yeye ndiye atakuwa mfalme. teyamanya nti yagenda okubeera kabaka. Biblia inasema hivi, Bayibuli egamba bweti, Mungu anashusha watu wenye kiburi, nti Katonda kakkanya abo abeeyita ab'amaanyi, na Mungu anainua wanyenyekevu. era ayimusa abo
Kila wakati Mungu akikupatia kitu cha kushinda wengine, Katonda bw'akuwa ekintu kyonna kyonna kisinga ku ky'omuntu omulala, jifunze kuwa na partage na wengine. Wekakkanyenga wansi, sababu akukupatia hivyo juu bikubakie wewe peke. Kubanga teyakuwa ekyo nti weemalirire weka, alikupatia ili ukuwe msaada kwa wengine. Yakuwa ekyo obeere ekyokulabirako eri abantu abalala. Leo tuko naona watu wengi walikuwa wana manguo, tulabye nti abantu abamu baali tebalina kye balina, lakini leo Mungu amewapatia magarderobe na magarderobe, naye Katonda abawadde ebintu bingi, lakini anaanza zarau ule mtu hana manguo, n'atandika okunyooma oli atalina lugoye, ule hana viatu, oli talina ngatto. Kumbuka miaka 5 ilipita hapa, jjukirayo emyaka 5 ulikuwae naawe wali otya, lakini leo umeanza kudharau watu. Naye leero otandise okuyisaamu abantu. Ulikuwa mtu hawezi kusema Bwana Yesu asifiwe, wali muntu atasobola kugamba Yesu yeebazibwe, lakini leo Mungu amekupa ujasiri, unaanza hubiri mataifa. Naye Katonda leero akuwadde ekisa, otandise okubuulira. Leo unaanza kusema ule hana onksio, otandise okugamba nti oli katalina mafuta, ule hawezi kusema nini, oli tasobola kugamba kino. Chapu ulikuwa na wewe chini kama wengine, naye naawe wali wansi ng'abalala. Mungu akikuinua, Katonda bw'akuyimusa, anatafuta sifa ndani ya ile maeneo yako, anoonya ekisa mu ebyo by'obadde oyimamu. Usipokuwa mtu wa kusaidia wengine, bw'oba toli muntu wa kuyamba abantu balala, na ile yenye uko nayo Mungu ataitosha. Na ekyo ky'olina Katonda agenda kikujjako. Pastor Joyce hawezi kosa vya kukula kwake na wewe Mkristo huko. Pastor Joyce tasobola kubulwa kintu kyakulya uwe nga ate gw'oli wano. Hii maombi yote anakuombeaka, zino essala zonna z'asaba, pepo zinakupata anakuombea, emizimu gikulumba n'akusabira. Ila leo anapanda maboda akienda kwako akikuombea. Buli lunaku alinnya boda n'agenda sometimes bwanake anasirika, ebiseera ebimu n'omusajja wangi, sometimes batoto wanasema mama iko wapi, n'ebiseera emu abaana beebuuza maama ali wa. Sacrifice ziko nafanya juu yako, saddaaka gyakola kulobulamu, lakini inafika wakati na data anakosa, naye kituuka ekiseera ne data nga talina. Mungu aturumie sana. Katonda atusasi. Kila leo tunaanza fanya watumishi wa Mungu wakuwa wasema uongo. Olwaleero tutandise okufuula abaweereza ba Katonda okuba nti boogera bya bulimba, sababu Mungu aliwaita wakuje watumike, kubanga Katonda yabayita okujja okuweereza. Hawana kazi, tebalina mulimu. Kazi moja ni kukuya kutumikia Mungu. Mulimu gwa kujja kuweereza Katonda. Wanajitoa kwa ajili yenu, beewaayo ku lwammwe. After kujitoa kwenu, nga bamaze okwewaayo, moyo wa shukurani, omwoyo w'okwebaza, inakuwa kuwapiga majiwe, guba gwina okujja gye muli, inakuwa kuwateta kule nje, guba gwina okujja, inakuwa kuanza kuwasengenya, guba gwina okubanyeenya. Mungu anasema leo, Katonda agamba leero apendi tabia ile, tayagala, anapenda mkuwe na roho ya kukumbuka, ayagala mube n'omwoyo w'okujjukira, mkuwe na roho ya kuona kwenye ulitoka, ayagala mube n'omwoyo ogujjukira wajovudde. Kanisa hii angelikuwa hapa, ekkanisa eno teyandibadde wano, kama sai wengi wangekufa na mizimu, abantu bangi bandifudde n'emizimu, kama sai wengi wangeharibika, bangi bandyonoonese. Mimi nakumbuka nilikuwa mlevi sana, nzijukira nali munywi wa mwenge nnyo, nilitembea makanisa, natambula nnyo mu makanisa, nilipiga muziki mu makanisa, twakuba omuziki mu makanisa, niliomba, nasaba. hata na baba yangu alikuwa mchungaji, ne taata wange yali musumba, lakini hakukuwa na neema ile ya kuweza kunibadilisha, naye teyalina kisa ekyo ekyali kisobola okunkyusa. Lakini nilipofika Sayuni, naye bwe natuuka wano mu Sayuni, niye abayanitabiriaka juu ya pombe depuis mpaka leo, nze tebampayo bunabbi bwa kunywa mwenge, na nilikuyaka hapa niko na hangover ya nguvu Murumbe, era nze najja wano nga nina hangover nga nva kulumbe. Mama kanikamate kuna nizungurusha, Mama nankwata nanneetolooza. Najiuliza sasa, huyu mama iko nasikia harufu ya hii pombe, neneebuuza maama atawunyiza kawuwo ka mwenge, ananibeba huko ananirudisha, yali ansitula nzunze eno anziza eri anziza eno. Kumbe nilipofika hapa, kubanga bwe natuuka wano, neema ya mama Mtume Rita ekisa kiri ku Mtume Rita ikaanza kunibadilisha, ne kitandika okunkyusa, sababu siku nifike hapa, kubanga ekiro kye natuuka kuanzia ile wiki wiiki nikalewa ya kushinda. Sasa nanywa omwenge nga mungi, ikakosa ule bananiaktive, kati awo bananiongeza, kati nga bannyongezaamu. lakini ilipofika Sunday,
naye bwe bwatuuka ku Sunday nikasikia sauti kutu niambia ndani yangu, nempulira eddoboozi nga liŋŋamba munda munze, utaacha lini hivi? naye olunaku ki lwogenda Lakini neema ilikuja hapa ikanifanya leo nishakuwa evangelist. naye ekisa kyajja naye kati olwaleero ndi mubuulizi wa Wewe njiri. sijue wewe ulifika hapa. Nze simanyi oba gwe watuuka otya wano, Sijue na wewe nini ilikuletaka hapa. nze simanyi oba kiki ekyakuleeta, Lakini leo neema ilikusaidia. naye leero ekisa ekyakuyamba Uko najiunga na maadui hapa weegasse ate n'abalabe na baawano, mnaanza kupiganisha huduma hii. era mutandise okulwanyisa buno obuweereza. Adui haiko mpaka kukia na masasi. Omulabe tajja jasi na mundu yekka. Adui wa nguvu ni hipokrisi. Omulabe ow'amaanyi y'oyo omunnanfuusi yeyeefuula. Adui wa kwanza ni maneno. Omulabe asooka bye bigambo. Kama unataka upige watu mu politike, bw'oba olagala kuba abantu mu politics, Mzee Rwanyanga najua Mzee Rwanyanga bimanyi haiko fimbo wala masasi, si kibooko ba masasi, ni maneno tu. bigambo. Unatoka hapa unaongea, Ova wano n'oyogera, unaongea na kule, oyogera n'eri, na vitu vyote unashinda. era mu buli kimu kyonna n'owangula. Sasa kitu mmoja nilitaka nikwambie, Kintu kimu kye mbadde njagala okugamba, tujifunze kuwa na roho ya ukumbuka. tweyigirize okubeera n'omwoyo w'okujjukira. Haijalishi matatizo, No matter the inaweza kuwa circumstances. mimi na mama Elize leo tuko mushida, Kiyinza okuba nze ne mama Elize fe abali mu kizibu, lakini kama nikikumbuka hata kitu moja mama Elize ashanifanyia, naye bwe nzijukira ekyo ekintu kimu mama Elize kye yankolera, hata alinikosea namna gani, newankubadde yanyiiza atya, napasha musamehe. nina okumusonyiwa. Nikikumbuka ile bugali tunakulaka kule ya Kinande, Bwe nzijukira kali akawunga k'Ekinande ke tulya, bugali na kazi kwa butamu sana, akawunga kali kalungi, napasha musamehe mama yangu. ne ŋŋamba akanze kansasire mama wange. Sasa kama wewe hauna roho ya kukumbuka, Kati bw'oba tolina mwoyo wa kujjukira, hautafika mbali mu Kristo. togenda tuuka wala mu Kristo Yesu. Sijue nini ambayo uko unapitia, Simanyi kiki kyoyitamu, sijue nini ambayo Mungu amekutendea umesahau. simanyi kiki Katonda kyakkoledde kye weerabidde. Waliniambia nihubiri, ilikuwa siku ya pili ya tatu, Baŋŋamba mbuulire ensuubira lwali lunaku oba lwakubiri oba lwakusatu. nikajiuliza nitasema nini mbele ya watoto ya Mungu, Ne ŋŋamba naye ŋŋenda kwogera ki eri abaana sababu niko abaana ba mtu Katonda, ninaanza fuata mahubiri za watu mingi, kubanga mbadde ngoberera okubuulira kw'abantu lakini ab'enjawulo. nikasikia roho yangu naniambia leo leo fata bile, Omwoyo omutukuvu n'aŋŋamba togenda goberera ebyo, lakini leo utafunga. naye leero ogenda kusiiba. Nikafunga, nikasema ndafungula 18h. Ne ŋŋamba nti ŋŋenda Jana nikajiuliza ndafanya nini. ejjo ne neebuuza ŋŋenda kukola ki. Jana nikashindwa tena kusoma Biblia usiku, Nenemerera n'okusoma Bayibuli ekiro, lakini kwa nilienda leo naye gye ŋŋenza ndio olwaleero nikapata hii neno. bwe nfunye kino ekigambo. Mie kusema ni kwangu, lakini roho yako njo temwe. Okwogera kwange naye omwoyo gwe gukirisiivinga. Sababu ninataka tuombe Mungu, Banjagala tusabe, sababu sitakawia, nimemaliza. kubanga sigenda kulwawo nze maliriza. Tutafunga macho yetu, Tujja kuzibiriza amaaso, uanze utafakari nini ambayo Mungu amefanya kwako umeshindwa kukumbuka, otandike okulowooza ekyo Katonda kyakkoledde ky'olemeddwa okujjukira. nini ambayo Mungu amekutendea umeshindwa kumrudishia sifa. Kiki Katonda kyakkoledde ky'olemeddwa okuwa Katonda Mungu ekitiibwa. alikupatia pesa, Katonda yakuwa ssente. kuko watu hawana manguo viatu huko, Waliwo abantu abatalina ngatto n'abo unashindwa byakwambala, kuwasaidia. olemereddwa okubayamba. Kuna watu wanakosa rent na uko na pesa. Waliwo abantu abatalina rent naye ng'olina ssente. Kuna watu ambao wanataka kulunga, hawana pesa kuwa finance. Waliwo abantu abaagala otandikawo zi business naye tebalina ssente. Kuna watu wa maibobo wako huku hawana msaada, Waliwo abantu abatambulayo ku zi street lakini tebalina Mungu kintu. akikupa pesa unashindwa kuwasapoti hata na 15. Naye Katonda bwakuwa ssente obubulwa n'okubayambayo yadde 10. Leo wa Freemason wa Illuminati wanabarikiwa kutushinda sisi wa Kristo, Olwaleero abali abasinza Setaani baweereddwa omukisa okutusinga, sababu wanakuwa na roho ya ukumbusho ya kusaidia wengine. kubanga balina omwoyo w'okujjukira okuyamba abantu Mtume abalala. anakosa hata vya kukula nyumbani sababu hauna roho ya kukumbuka. Omuntu omu abulwa n'ekyokulya ewaka naye lwakuba nti tolina mwoyo wa kujjukira. Anza ambia Mungu akurehemu. Tandika ogamba Katonda
Katonda akusaasire. Ambia Mungu akusamehe. Tandika ogamba Katonda Sababu akusaasire. Mungu hatakupa ile ambayo unahitaji na unashindwa kufanya anayohitaji. Kubanga Katonda tagenda kuwa ekyo ky'oyagala nga Karibu kwa maombi kuanza kumwambia Mungu. kwaniriza mu kusaba.